OTW guys, kita menuju ke Bagan Komeng, pantai wisata Muara Tanggerang guys. Nah, ngopi dulu guys, kita ngopi hitam bakar ikan, ambyar hujan guys, dari semalam gak hujan, pagi-pagi hujan. Ambyar ikan para kemana nih, ikan gak nyambar. Kita tunggu saja guys sambil hujannya reda, siapa tahu ada sambaran. Bukan sih, bukan ini ya kok empanannya udang tuh. Ini mancing apa bang? Hah? Mancing apa ini namanya? Namanya mancing ikan kiper, ikan kekerot, ikan samge. Oh gitu ya. Ini caranya gini ya? Iya, ini caranya udangnya dikupe tuh. Waduh, oh kupe dah, kita ambil sontek. Nah dah, kita lemparkan saja, jangan jauh-jauh, mancingnya udah di tengah ini. Lopos tuh, red tuh. Coba itu.
diajak mancing tidur mulu. Buset. Rugi bandar. Woi,